是二十几次，因为就这么听说。对，现在这种还是有经验的，其他就是。呀，看不到你。Yang berbahagia, komputer Pakcik Melayu, Encik Sartana Pak Sabah Berwalaman, Wakil Ketua Pemimpin Daerah IPG, Johor Balai, Wakil Komputer Sartana Adilah Berwalu, Wakil-wakil Pelajar Ketua Melayu, di Jemaru. Di sini saya ini mengatakan ketinggi-tinggi kehargaan dan terpaksa yang tidak ketinggi kepada pihak berlanjut bersama. Juga dalam menyelamatkan nyawa dan ini adalah satu kelak